Iò visitava le bazar bizarre e tibi trovava cosa speculiar Biciclos de Bulgaria e broxes de Burgundia, bonnetos de Bosnia e Biblias Pasc Bottas de Belgica e bira de Bavaria, balalaicas, bielorrusse e banjos de Boston Io visitava le bazar bizarre e tibi trovava cosa speculiar Bestias bicipite, butiro in bottiglia, blancas trebivalvos e blatas blau Broxures con burlas e botones baroc, blusas con broderías e bracas brun Io visitava le bazar bizarre e tibi trovava cosa speculiar Bovellos britannic e boas de Bolivia, brandi de Bretagna e buzolas bizantin Berilos de Bohemia e balsamo balinese, bananas brasilian e bicarios de Burundi Io visitava le bazarre bizarre e tibi trovava cosa speculiar Comprava, multe, inutile merces, deveva ingaggiar treas bordatores Bava, multe, inutile merces, banos, vissas, banos... Bava, multe, inutile merces... Bava, multe, inutile merces... Grazie a tutti